Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Александр Бречалов «Культурная мозаика» программалэн элькунамы ужамезлы йылпумъянъёс лэсьтӥз. Проект ар кутсконысен мытэмын вал. Чорыгасьёс понна та дыре кышкытлыко инты Кам шур. Ярдураз езэк ни, нош кыдёкегес пыроно ке, туж векчи. Спасательёс рейдэ потазы. Туннэ удмурт кыллэн нуналыз. Лудорвай школаын ёросысь дышетсконниосысь ӵош «Дорвыже» эпосэз лыдӟизы но видео огазеязы. Элькун тӧро Александр Бречалов Тимченко фонд юрттэмен «Культурная мозаика» программалэн элькунамы ужамезлы йылпумъянъёс лэсьтӥз. Проект ар кутсконысен мытэмын вал. Сое улонэ пыӵатонъя Удмуртия пилот улосвылъёс пӧлын. «Культурная мозаика» программае пыриськыса, Яр ёросысь Бигра гуртысь лулчеберетъя юртын туала крезьгуръя лабораторизэ кылдӥз. Программа гурт интывылъёсты мер но лулчеберетъя кичӧлтонъёс юрттэмен азинтыны луонлык сётэ, вера Александр Бречалов иворез вӧлмытонъя федерал сӧзнэтъёслы. Туэ 300-лэсь трос куриськонъёс вожвылъяськонэ вуизы. Соос пӧлысь 35-сэ быръизы но котькуд ӵектослы быдэн 250 сюрс манет пала уксё висъямын вал. Запрос снять у тех же, с кем ты живёшь рядом, а нужен ли тот или иной проект, это огромная была проблема. И мы в том числе учим наших активистов и наших вот НКОшников этой работе. Поэтому для меня важно, проект очень классно структурированный, в том, что наши заявители приобрели очень много компетенций, очень многому научились. Сьӧлта нылпи творчествоя юртын нош программалы луыса мультфильмъёс лэсьтыны кутскизы. Финалэ потэмъёслэн кыкетӥ этапсы кутскоз. Соос бордазы дурбасьтӥсьёсты огазеялозы но одӥг бадӟым проектэ улонэ пыӵатыны кулэ луозы. Озьы куинетӥ этапе сизьым вормисьёс кылёзы. Соос ини асьсэос ёрос конкурс ортчытозы. Со понна грант фондзы луоз. Озьы кык ар ортчыса ёросъёсын мер но лулчеберет удысъёсты азинтонъя центръёс кылдыны кулэ. Элькунмылэн инвестициосъя но экспортъя луонлыкъёсыныз Вьетнамысь ужбергатӥсьёсты тодматӥзы. Онлайн-кенешон «Удмуртия зовёт» калык куспо марафонэз азьланьтыса радъяськиз. Александр Бречалов ужбергатон удысэз азинтонъя элькунмы Россиын куинь усто улосвылъёс пӧлы пыре шуыса ивортӥз. Та дыре шаерамы ньыль индустриальной паркъёс дасямын. Отын проектъёсты мытыны луоно. Нош экспорт сярысь ке, Вьетнамлы тунсыко гурт возёс, машиностроение, сиён-юон поттон, хими-капчи промышленность но IT удысъёс. Гурт возёсъя элькун министерстволэн ивортэмезъя, 2020-тӥ арын Удмуртиын 7600 гектар мында аналтэм гурт возёс музъемъёсты уже берыктӥзы. Нош чакламын вал 5,5 сюрс гектар. Кизёно музъемъёссэ шӧдскымон будэтӥзы Глаз ёросын. Отын 1000 гектарлэсь ятыр луиз. Сарапул ёросын 900 гектарлэсь трос но Можга ёросын 700 гектар. Кызьы вераз министр Ольга Абрамова, та уже берло куинь арзэ коньдон висъяське. Туэлы 21 миллион манет. Вуоно арын 13 миллионлы тросгес луыны быгатоз. Со уксё муниципал кылдытэтъёслы но гурт возёсъёслы музъемъёсты кадастр учётэ пуктэм понна тыриськонэз берыктонлы кутӥське. Вуоно арын Удмуртиын 29 сюрс гектар пала музъемъёсты учётэ пуктыны малпало. Туэ сӥзьыл кык адями тыметъёсын выйиз. Спасательёс чорыгасьёслы нимысьтыз вазисько. Пичи тыметъёсын йӧ кортнаськиз ни ке, шуръёс вылын со ляб ай. Кышкытлыко инты Кам шур. Со уно улосчиосмылэн яратоно чорыган интызы. Спасательёс шур кузя рейдэ потазы. Каракулино ёросэтӥ бызись Кам шурлэн ярдураз езэк ни, нош кыдёкегес пыроно ке, туж векчи. Спасательёс алон кагазъёс люкыло. Кылем арын та интыын кӧня ке чорыгасьёс техникаенызы валче вуылэ кошкизы. Туэ спасательёслэн аэролодказы кылдӥз. Соин йӧ ву но музъем вылтӥ ветлыны быгато. Чорыгасьёс йӧ вылэ пеймыт куазен пото. Ӵемысь кытчы лёгисько, уг адӟиськы. Таӵе эскеронъёс котькуд нунал мынозы. Азьпалан аэролодкаоссы кылдозы Воткаысь но Сарапулысь спасательёслэн. 27-тӥ шуркынмонэ удмурт кыллэн дунневыл нуналыз пусйиське. Ӵапак та нуналэ 19 ар талэсь азьло Удмурт Элькунлэн кун кылъёсызъя катэз юнматэмын. Озьы удмурт кыл кун инлык басьтӥз. Та дыре удмурт кыл пӧртэм ӧръёсъя азинске. Сое чакланы луиз туннэ мерлыко вотэсъёсын. Удмурт кыллэн нуналызлы сӥзьыса туннэ элькунмылэн пӧртэм сэрегъёсаз радъяськизы акциос, пумиськонъёс, лыдӟонъёс, флешмобъёс но мукет ужрадъёс, чузъяськизы ӟечкыланъёс. Сӥзёнъёссэс ас вотэс бамъёсазы интыязы Москваын улӥсь удмуртъёс но. Башкортостанысь удмурт лулчеберетъя центр радъяз кылбур лыдӟонъёс. Нош Удмурт нылкышно кенеш огазеяськон ялӥз челлендж: кыӵе удмурт книгаосты лыдӟиськом. Медиа кичӧлтонъёс — со одӥгез емышо амал удмурт кылэз азинтон. Кык амалэн луэ ужаны: дышетыны соосты, кин воксё уг тоды, но утьыны соосты, кин туж ӟеч вераське. Туж ӟеч вераськисьёс, соос газет-журналъёс бордын ай ужало, лыдӟо. А кин воксё уг тоды, соос медиа кичӧлтэтъёс пыр, проектъёс пыр быгатозы дышетыны, тодматскыны удмурт кылэн. Нош Лудорвай школа быдэс ёросысь дышетсконниосын ӵош удмурт кыллэсь нуналзэ пусйиз. Татын дэмен «Дорвыжы» батырлыко эпосэз лыдӟизы но видеое огазеязы. Шедьтэк шорысь со ачим выжыкыл кадь суредэз. Валолэсь чиля потэ, югдытӥ-югдытӥсь вал. Кӧня ке гинэ солэн сьӧд пыръем виштыез вань. Тазьы пичи люкетъёсын ёросысь котькуд дышетсконниослэсь бичазы «Дорвыжы» батырлыко эпосэз Завьял ёросысь Лудорвай школаын но видео кылдытӥзы. Укосъёс, пушкыськоръёс потӥзы, курткиськизы, калмис пи сьӧры соос туж леке нуиськизы. Удмурт кылэн, литератураен, культураен пиналъёслэсь тунсыкъяськонзэс будэтон Лудорвай школаын одӥгез валтӥсь ужпум луэ. Солы луыса ик татын котькуд удмурт шӧмо уж борды кутско. Озьы ог кык ар талэсь азьло шумпотыса пыриськизы Лудорвай музеен нутэм грант улсын проектэ. Соос грантовой проектэз реализовать карем улсын кык ремесленной мастерской усьтӥзы милям школаямы. Пиос ужазы пуэн, нылъёс дэрем вуризы, но вуремзылэсь азьло соос сое эскеризы. И пӧрмытӥзы именно Дэри ёрослэсь аспӧртэмлыко удмурт дэремзэ. Раз, два, семь, восемь. Ӵектос кемалась йылпумъяськиз ни, но нылъёс али но со дэремъёсынызы ветло, данъясько. Это платье носили молодые девушки Завьяловского района. Пояс был обязательно плетёный, а не тканый. Самое сложное, наверное, было пояс плести очень долго, потому что это было. Ну и вышивать. Это как национальный наряд, и не у многих сейчас это такое есть в гардеробе. Необычно. Но без дела мне точно не лежит. Нылъёс яратӥзы бере дэремъёсты, туэ школаын этномодая вожвылъяськон ортчытӥзы. Азьланяз нош та тунсыкъяськонэз паськытатыны чаклало. Туж потэ вылэм школаямы со ремесленной мастерскойёсты азьланьтэммы. Мед нылъёс, мед пиос ужалозы, анай-атайёсты но кыскыны быгатом. Ваньзэ, кин мылкыд каре. Удмурт дӥськут ведь со туж чебер дӥськут, но со туж паймымон дӥськут. Сое тодыны, эскерыны кулэ, сое нуллыны кулэ, сое валаны кулэ, нылъёс. Со мастерскойёс ик инъет луозы мукет киужъёсты но, оске Надежда Мерзлякова. Нош тунсыко киуж пыр пиналъёслэн йыразы вашкала удмурт лулчеберетысь шапыкен ке но, тодон-валанъёс но вераськоназы одӥг, кык, куинь ке но, выль кылъёс одно ик пырозы. Нош со туала улонын туж дуно. Светлана Добрякова, Елена Слесарева, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Нош Эшъяськон юртын выль удмурт книгаен тодматон ужрад ортчиз. Туала нылпи литература одӥг бичетэ люкамын. Книгае пыризы 41 нылпи гожъясьёслэн ужъёссы: веросъёс, кылбуръёс но сценкаос. Ваньмыз удмурт кылын. Бичет йӧскалык политикая элькун министерстволэн юрттэмез улсын потӥз. «Удмуртия» книга поттоннилэсь выль ужзэ дунъяз Вероника Ваулина но. Кык удмурт антологиос вӧзы, со проза но поэзия, туннэ ватсаськиз куинетӥез, туала удмурт нылпи литературалы сӥзем бичет. Тани со яркыт буёло, чеберъё, узыр пуштросо. Бичетэ пыризы 41 гожъяськисьёслэн ужъёссы. Туж тросэз татчы пырем авторъёс, соослэн та нуналлы книгазы потэмын ӧвӧл на ай. Соос тани со кылбуръёс-а, веросъёс-а, соос печатламын, кылсярысь, газетъёсын, журналъёсын, яке воксё кыӵе ке интернет бамъёсын гинэ. И вот малпасько, что зэм ик та сыӵе вот туж бадӟым пытьы кельтыны шуыса кулэ. А нош мукетыз, мар сярысь татын вераны кулэ, конечно, со нимысьтыз со, наверно, суредъёс. Тунсыко суредъёсын бичетэ кылбуръёс, веросъёс но сценкаос пыртэмын. Одӥгез авторез Ульфат Бадретдинов, ачиз гожъяськись книга поттонлэн редколлегияз пыриськиз. Татчы пыртэм авторъёслэн шоро-куспо арлыдзы 60 арес луэ, вера со. Озьы ке но нылпиослы егит гожъяськисьёс вань, соос будо. Таӵеез ӧй вал на, шуом, бадӟым, именно огинэ люкамын именно туала, али улӥсь авторъёс. Собере со возьматэ, кыӵеськез произведение гожъяло писательёс туала нылпиослы. Тупало-а со, шуом, та вакытлы. Удмурт нылпи литературалэн сюресэз, сое чакланы луиз адӟытонын. Татын ӵошатыны луэ удмурт нылпи гожъяськон удыслэсь 100 ар ӵоже азинскемзэ. Туннэ нуналлы удмурт литератураын, жаляса верано, нылпиослы сӥзем книгаос ӧжыт, пусъё «Удмуртия» издательствоын. Отысь ӧнерчиос туннэ быдэстэм ужзэс азинтыны малпало. Сюлэмам ӝожмытгес, малы ӧз пыры татчы Аркадий Николаевич Клабуков, Герман Алексеевич Ходырев шуыса, Иосиф Зотыч Иванов, трос мукет авторъёсмы. Ну, туж оскем потэ вылэм, матысь дырегес ик кытысь ке но шедьтомы кужым, коньдон, луонлык огъя бадӟым нылпи литература, кылсярысь, антология поттыны быгатом шуыса. Книга 2200 экземплярен печатламын. Бичетъёсты дунтэк келялозы школа но гурт лыдӟет юртъёсы. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Иворъёс». Шуркынмонлэн берпуметӥ арнянуналаз Россиын анайлэсь нуналзэ пусъё. Ӟеч сямъя со азьын элькунамы трос нылпи будэтэм анайёсты данъяло. Туэ шаерысьтымы 18 нылкышноослы анайлэн данэз гадьпус сётэмын. Соос пӧлын Можга ёросысь Комак гуртын улӥсь Надежда Яковлева. Кузпалыныз ӵош соос ньыль нылъёссэс будэтӥзы, ваньзы спортъя мастере кандидатъёс. Самый главный, конечно, просто анай. Тышко соосыз шудыны кулэ, соослы визьмо мед луозы шуса, соос мед добрый мед луозы шуса. Адями калыкез медаз обижать, любой адямиез обижать медаз каре, но асьсэзэс но медаз сётӥське обижать карыны. Добротаед вань ке, чеберед, значит, и отын яратонэд но луоз. Нош мар бордын анайлэн шудэз? Валамон, гадьпус данъет басьтэмлэсь ӧвӧл. Нылпиос тани мар шудо каро анаез. Ӵош ужась эшъёсмы пумиськылӥзы Пичи Пурга ёросысь Выль Монья гуртысь анаен Татьяна Ивановаен. Бадӟымез пе. Вероника пе поном. Ника пе шуом. А Никитамес Ники шуиськом. Пичи Пурга ёросысь Выль Моньялась Ивановъёслэн куинь нылпиоссы. Вероника шумес пыдэсыз. Вова агаезлы 23 арес, нош Никитаезлы 14. Бадӟымез дорзылэсь туж кыдёкын ожгарчи луыса ужа ни. Ужан интыяськиз ни бере со. Уж интые кельше, шуэ со, уж дураз эшъёсыз умой со, как раз тупамын. Начальствоез тоже, тоже умой, шуэ, юрттӥсько солы. Шоретӥез Никита анаезлэн зэмос юрттӥсез табере. Котькыӵе ужез оскыны луэ ни, шуэ анайзы. Кылем арын арганэн шудыны дышетскон малпанзэ быдэстӥз. Анаезлэсь яратоно кырӟанъёссэ нырысь ик дышетӥз. Анайлэсь шудзэ одӥг кылын валэктыны уг луы ке но, Татьяна сое ас сяменыз валэктэ. Пиналъёсыныд одӥг тулкым вылын уяно, яратыса будэтоно. Ассэ но озьы будэтӥзы бере, кызьы пе мукет сямен на. Пичи дыръям милемыз кесяськемзэс ик мон тодӥсько тоже. Но али тани пиналъёс шаплыесь бере, всё равно вераны, вератэк уг лу. Кӧня одӥг кеськон дыр но луэ. Азьло тӥни мемиослэсь, мон уг тодӥськы, мемилэсь но, атайлэсь но кесяськемзэс милемыз. Нылпиосызлэн быгатонлыкъёссы ик Татьяна Ивановаез бурдъяло киужъёслы но, улонын азьлань вамыштыны но. Соослэн шумпотонъёссы аслазъёсызлэсь но золгес шумпотто. Верам кылъёссы мур-мур сюлмаз пыро. Юрттӥськемзы лулпушсэ бугырто. Со дыр анайлэн шудэз. Елена Плотникова, Ольга Ардашева, Юрий Егоров, «Иворъёс». «Айкай» театр 30 ар юбилейзэ пусйиз. Пандемия сэрен алонъёс бере нырысьсэ сцена вылын бадӟым концерт возьматӥз. Артистъёс но учкисьёс ог-огзылэсь мӧзмизы ни вал. Юбилей концертлэн программаязы 30 ар ӵоже люкам зарни шыкысысьтызы номеръёсын ӵош вылез но пыртэмын. Кырӟан-эктонъёс сяна дӥськутъёс но. Тани таиз Дэри ёросысь нылкышноослэн вылдӥсьсы. Сое «Айкайлэн» кивалтӥсез Пётр Данилов вашкала туспуктэм вылысь асэстӥз. Вераны кулэ, котькуд концертазы артистъёс сизьым-тямыс пол костюмъёссэс одно вошъяло. «Айкаез» ӟечкыланы лыктӥзы бадӟым кивалтӥсьёс но. Котькин туннэ татчы шумпотыса лыктӥз, потому что ваньмыз уже мезмиз ини, и котькуд тӥляд концертады, Пётр Палыч, лыкто гажаса тӥледыз, яратыса. И туннэ, наверно, озьы ик ваньмыз кемалась витё вал ни, ку тӥ быгатоды люканы милемез татчы. Зэмос данъяськон кылдэ сюлэмын, куке тӥ шоры учкиськод. Кыӵе асьмеос быгатӥсесь, кыӵе асьмеос чебересь шуыса, кыӵе асьмелэн чебер дэремъёсмы, кыӵе чебер эктонъёсмы, нош кыӵе сюлэмез бугыртӥсь кырӟанъёсмы. Со ваньмыз тӥляд ужды, тӥляд талантты. Юбилей концертын уноез артистъёс дано нимъёсын, пӧртэм ведомстволэн данъян кагазъёсынызы пусъемын. Быдэс концертэз милям телеканалмы гожтыса кельтӥз, ӝоген сое «Удмуртия» каналамы учкыны луоз. Ижкарын чагыр эстӥськонэн ужась модульной котельноен тодматскон ортчиз. Со конденсационной котёлъёс вылын кылдытэмын. Сӧзнэтэз выль лэсьтӥськись трос этажъем коркае пуктыны чаклало. Со чотын улӥсьёс пӧсь ву но шуныт понна коньдонзэс шыръяны быгатозы. Пӧсь вуэн но шуныт сётон сӧзнэтэн Ижкарысь Молодёжной ульчаысь «Маэстро» огъетын улӥсьёслэн шугъяськонъёссы уз луэ. Отын чагыр эстӥськонэн ужась модульной котельной пукто. Со конденсационной котёлъёс вылын кылдытэмын, Россиын таӵеез ӧвӧл на. Калыкез шугъяськонъёслэсь мозмытэм сяна, со коммунальной тырыськонъёсын коньдонэз но шыръяны юрттоз. Этой котельной нужна только газ и электроэнергия. У нас проблема на сегодняшний день в Удмуртии достаточно большая с обеспечением теплом и горячей водой. Очень часто рвутся коммуникации, очень часто происходят аварии на теплотрассах. Вот. Эта котельная даёт возможность жильцам круглый год получать полноформатно тепло и горячую воду. Та сӧзнэтэз Кореяысь компани кылдытӥз. Россиысь рыноке со вазен пыриз ни, но таиз проектсы аспӧртэмлыко луэ. Татын нырысьсэ 10-лэсь трос ӵашетӥсьтэм котёлъёс одӥг модуле огазеямын. Соин валче сӧзнэт дугдылытэк, тӥяськытэк ужалоз. 이게 32대가 지금 연결이 돼 있는데요. Та сӧзнэтын 30 котельныйёс, одӥгез тӥяськиз ке, 29-эз ужзэ азинтоз. Пӧсь ву но шуныт патеръёсы вуэмысь уз дугды. 나머지가 다 작동을 하는. Бизнес-классэ пырись юртъёсын, нош «Маэстро» улон огъет ӵапак сыӵе луэ, застройщик нырысь валысь ик вуоно улӥсьёслэсь коньдонзэс шыръяны ужпум пуктэ. Соин ик татын кутӥськись котельной выль технологиос пӧлысь одӥгез гинэ луэ. Дом запроектирован класса А+ по энергоэффективности. Стоят современные окна с энергоэффективными стеклопакетами, обеспечивающие низкую потерю, минимальную потерю тепла из квартир. Лэсьтӥськонъя элькун министерствоын выль улон коркаосты таӵе амалъя пуктонэз умоен лыдъяло. Шыръясь технологиосты кутон лэсьтӥськон рынокын туннэ валтӥсез луыны быгатоз. Всегда же у нас альтернативный источник от теплоснабжения, да, от ЦТП всегда подразумевается как некие дополнительные риски. А что если? И поэтому ремонтная пригодность является одним из важных факторов. Поэтому энергоэффективность, ремонтная пригодность и стоимость. Вот эти показатели как бы сейчас очень важны и для потребителей. Та коркае улыны интыяськемъёс оскымон котельнойзэс толсуре дунъяны быгатозы ни. Борис Петров, Альбина Вылегжанина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Таӵе иворъёс туннэлы дасязы удмурт кылын ужась журналистъёс. Адӟытонъёсынымы озьы ик тодматскыны быгатоды интернет пыр но. Милемыз шедьтыны луоз мерлыко вотэсбамъёсысь, «Моя Удмуртия», «Иворъёс» огинысь. Шутэтскон нуналъёстэс пайдаё ортчытэ. Выльысь пумиськытозь.